Donc, la troisième partie, je fais les fonctions de réticulum endoplasmique lisse. Donc, on a la biosynthèse des phospholipides membranaires, on a la synthèse des hormones stéroïdes, le stockage de calcium intracellulaire, la détoxification et des autres fonctions. Donc, premièrement, la biosynthèse des phospholipides. Le réticulum endoplasmique lisse est le lieu de synthèse des lipides membranaires. Il assure le renouvellement des membranes de tous les organismes. Donc, les membranes de la cellule كامل هيتخدموا à cause de réticulum endoplasmique lisse. Donc, aucune synthèse de membrane n'est possible en l'absence de réticulum endoplasmique chez les eucaryotes. Bien sûr, ما حنا نقولوا les prokaryotes parce que les prokaryotes ما عندهمش اصلا réticulum endoplasmique. Donc واش نفهموا باللي ما كاش ليبيد membranaire في la cellule تاعنا ما حشدوش على réticulum endoplasmique lisse. Donc la cellule sans réticulum endoplasmique lisse ما حش تخدم les membranes تاعها. Donc la synthèse des phospholipides membranaires s'effectue à la surface d'une membrane préexistante. Donc باه تخدم les phospholipides لازم هذه la synthèse تصرى في la surface d'une membrane préexistante يسمى existe من قبل. Donc نفترضوا بلي les phospholipides هذو كي شغل البيض لازم نطيبوه في المقله. المقله تاعنا سي لا ممبران بريكزيستون لا ممبران اللي مكزيستي من قبل. دونك سي المقله اللي حطيب لنا لي فوسفوليبيد. اوكي سيل دو ريتيكولوم اندوبلازميك. دونك لا سينثيز سيفيكتو كوم سوي. هامليك لي زيتاب تاع لا سينثيز هذه. Les phospholipides se construisent progressivement à la surface de feuilles cytosoliques de la membrane de réticulum endoplasmique à partir des molécules précurseurs présentes dans l'organoplasme. Donc la synthèse des phospholipides, وين حتسرى progressivement à la surface, يسمى la surface de feuilles cytosoliques اللي جايه من برا تاع la membrane de réticulum endoplasmique. كيف حتسرى؟ حنلموا des molécules précurseurs يسمى جوج المادة الأولية présentes de l'europlasme اللي هما les acides gras, un nucléotide, le CDP, je sais pas où je suis. Non, c'est nucléotide, c'est le CDP, c'est moi CDP. Et le glycérol est apporté sur phosphate. Donc, nous avons fait des lipides. حتصيبوا بلي ليبيد سي هادو هما لي كونستيتيون تاع لي ليبيد ممبرانير. فوالا دونك سي فوسفوليبيد اون دو دوفينير عندهم زوج المصير تاعهم. Soit ils vont passer dans la lumière de réticulum endoplasmique grâce à l'action d'un flippase ADP dépendante et entrant dans le flux membranaire vectoriel permanent. Donc, là il se lie à des protéines cytosoliques transporteuses et leur apporter un mitochondrie peroxysome dans la membrane. Donc, هادو لي فوسفوليبيد عندهم دو devenir. يا إما قلنا سي لو فويي سيتوزوليك. ها ملي حنخدمو لي فوسفوليبيد تاعنا هنا مادو واش حندير لهم ان فليباز فليب فلوب با يدخلوا لداخل يولوا هنا ومن بعد كي يدخلوا هنا حيدخلوا دون لو فلو فيكتوريال بيرمانون. فهذا لو فلو فيكتوريال بيرمانون حيدير جوج عفايس. يا اما يروح لا ممبران بلازميك با يخدم لنا لا ممبران بلازميك ولا حيروح لي ممبران دي كومبارتيمون دي سيستيم اندو ممبرانير. دونك اذا جزنا على هذه ليطاب تاع دخلنا لا لوميير دو ريتيكولوم اندوبلازميك par un flippage ADP dépendant تسمى حنكونسوميو لينيرجي. وين حيروح؟ يا اما لي كومبارتيمون دو سيستيم اندو ممبرانير بيخدم لي ممبران تاعهم ولا يروح لا ممبران بلازميك. اوكي واذا ديناه دي بروتين سيتوليك ترانسبورتوز يسمى سون دي ترانسبورتور كيش طوموبيل حتوصلنا البضاعة تاعنا. هذه الحالة حيروح لا ميتوكوندري ولا لي بيروكسيزوم. وكما قلنا لا ميتوكوندري لي بيروكسيزوم نو سون با دي كومبارتيمون دو سيستيم اندوممبرانير. بهذه الاخر افيك لي بروتين ترانسبورتوز واش حيصرى؟ حيعاودوا لنا لا ممبران دو ميتوكوندري اي دي بيروكسيزوم. دونك هذه هي واش كاين. دوكا حنشوفوا لا سينثيز دي هرمون ستيرويد.
Le réticulum endoplasmique lisse coopère avec la mitochondrie, il تشارك مع la mitochondrie pour la synthèse des hormones dans des cellules sécrétrices endocrines spécialisées. Donc les cellules sécrétrices endocrines هما les cellules اللي يفرزوا les hormones في الدم. Donc les cytochromes P450. C'est quoi les cytochromes P450? Ce sont des hormones qui synthétisent les hormones stéroïdes, voilà. Donc, dans le site actif est situé dans la phacytosome du réticulum endoplasmique lisse. Donc, c'est une enzyme. L'enzyme est carrément enzymologique, mais il y a un site actif. Donc, le site actif de l'enzyme est situé sur la phacytosome du réticulum endoplasmique lisse. Ils vont hydroxyle la prénilone. Donc, c'est quoi la prénilone? Donc, là, on a le prénilone. C'est un précurseur مادة أولية نخدمو بها لي زورمون ستيرويد. البرينيلون هذه منين نجيبوها؟ داخل لا ميتوكوندري. هاي لا ميتوكوندري. الكوليسترول حنحولوه برينيلون. لازم تعرف حنا نعرفو بلي لي زورمون ستيرويد هما الأصل تاعهم كوليسترول. هاوليك الأصل تاعهم كوليسترول. الكوليسترول داخل لا ميتوكوندري حيحولوه للبرينيلون. ومن بعد البرينيلون هذا نبعثو للريتيكولوم اندوبلازميك ليس. Il y a les P450, les cytochromes P450. Ils vont hydroxyler la prénilone. Il y a deux types de dérivés de prénilone. Il y a deux types de prénilone. Il y a des hormones stéroïdes directement comme l'oestrogène, l'androgène, le progestérone. Ou là, il y a des métabolites intermédiaires. نواتج انترميديير حنستعملوها باش نخدمو des hormones. Donc genre des précurseurs. Donc qui retournent dans la matrice mitochondriale. Donc هادو لي précurseurs هادو لي métabolites intermédiaires اللي خدمناهم بالبرينيلون dans الريتيكولوم اندوبلازميك ليس حيعاودوا يولوا لا ميتوكوندريا. دونك بريميرمون شنو نلاحظوا بلي كاين تعاون بين لا ميتوكوندريا والريتيكولوم اندوبلازميك ليس. هاوليك لا ميتوكوندريا خدمت لنا البرينيلون ومن بعد راحت الارول باش درنا لها ليدروكسيد تاع البرينيلون ومن بعد يا اما تخدم دي زورمون فهنا هم واجدين بصح بشاركوا لي دو الميتوكوندري والريتيكولوم اندوبلازميك ليس ولا يزيدوا يعاودوا لا ميتوكوندري با يزيدوا يلقاو دي زوتر سيتوكروم بي 450 de la membrane interne parce que donc à la base la mitochondrie dans la membrane externe et la membrane interne. هادو les P450 حنصيبهم في la membrane interne. واش حيديروا لنا؟ حيستعملوا les métabolites intermédiaires باه يخدموا le cortisol et l'aldostérone. هادو كيف des autres hormones stéroïdes. Donc فهمنا البرانسيب. روحوا لا ميتوكوندري كوليسترول يولي برينيلون برينيلون راح الارول يسيمبليفاي 450 يديروا له هيدروكسيلاسيون ومن بعد يا اما يخدم دي زورمون واجدين مور ما يتصال هيدروكسيلاسيون ولا يعاود ولا يخدم دي زانترميديير دي ميتابوليت انترميديير وسائط اللي حيروحوا لا ميتوكوندري باش يزيدوا يخدموا لنا دي زوتر زورمون. دونك هذا واش عندنا. دونك c'est une coopération, donc c'est une collaboration entre le REL et la mitochondrie. Donc, je vois la troisième fonction, le stockage de calcium intracellulaire. Donc, nous avons oublié toutes les cellules enferment des sétins spécialisés de REL servant au stockage de calcium. Donc, le REL est responsable de la cellule de stocker le calcium. Le REL, des cellules musculaires squelettiques et cardiaques, le réticulum sarcoplasmique, on a dit que le réticulum endoplasmique des cellules musculaires, le réticulum sarcoplasmique, il est très développé car le calcium est indispensable à la contraction musculaire. Donc très développé ou chané. Très développé, c'est le متطور حيخدم بزيادة حتكون عنده لا فورم سبيسياليزي تاعو حتكون شوية متطورة باه يلحق وين يخدم الخدمه بزاف. دونك حنا على بالنا في لي موسكل تري سكوليتيك لي موسكل كاردياك عندنا لا كونتراكسيون مسكولار بزاف. لا كونتراكسيون مسكولار واش تسحق لنا الكالسيوم يسمى لي سيلول مسكولار هما اللي حيكونسوميو بزاف الكالسيوم في الكور تاعنا. دونك لوجيكمون لو REL تاعو اللي هو لو lieu de stockage de calcium حيكون تري ديفلوبي. فوالا
Donc, le stockage et la libération de cation fait intervenir trois types de molécules. Donc, qui fait le stockage de la cation qui fait la libération de cation. Donc, premièrement, on a la pompe à calcium ATPase. La pompe calcium ATPase, l'ATP, qui transporte le calcium du cytosol vers la lumière de RE. Donc, la pompe, le calcium cytosol la lumière تاع الريتيكولوم اندوبلازميك. هاي اللي كتدخلو اون بومب حتخدم بلا تي بي. تسمى بعد دخل الكالسيوم لازم تكونسومي لا تي بي ديرو هيدروليز يولي ا تي بي. فوالا. Donc, la deuxième molécule, avec des protéines contenant dans la lumière de REL qui fixe le calcium. Donc, داخل REL, on a دخلنا الكالسيوم. الكالسيوم لازم نفيكسيوه. Donc, تاعها نفيكسيوه des protéines de fixation de calcium. Par exemple, عندك هذه الكالسيكوترين dans le réticulum sarcoplasmique. Donc, عندك les cellules musculaires هنصيبوا هذه la protéine يسموها الكالسيكوترين حتفيكسينا لو كالسيوم داخل لا لوميير. ومن بعد عندك كيف بنخرجو كنساكو حنخرجو بان كانال دو ليبراسيون دو كالسيوم. هاي اللي كتبع ان كانال معبر هنا يخرج منه الكالسيوم. بح يخرج ما نديطايوش هما حيخرجوه بلي بيتروا. لي بيتروا جوبونس بلي شفتوه في لو كور دو كومونيكاسيون انترسيلولار. ليسونسيال ما ساخوش نديطايوه جوست شفاو واش كاتب البروف و سي بون. دوكا حنروحو لا ديتوكسيفيكاسيون. لا ديتوكسيفيكاسيون هي عكس التوكسيفيكاسيون. دونك هنا لا ديتوكسيفيكاسيون كيف حتصرا؟ elle consiste à transformer une molécule toxique endogène oxygène en une molécule hydrosoluble facilement éliminable par l'organisme grâce au cytochrome P450. Donc هنا واش حنديرو؟ حنجيبو une molécule toxique واش يعني؟ دونك حندو ان اكزومبل عند une drogue peu hydrosoluble يسمى حتكون هيدروفيل ولا دي ميتابوليت توكسيك ولا دي ميديكامون حنحكموهم. الكور تاعنا هادو ما يقدرش كيسوا يليمينيهم. دونك كي ما يقدرش يليمينيهم حيولو توكسيك. يسمى حنا واش حنديرو لهم؟ ندخلوهم داخل العروات غراسو لي زونزيم سيتوكروم بي 450. واش حنحولوهم جو بونس بلي كاينه الاخر كاينه هنا. دونك حنحولوهم دي موليكول هيدروسولوبل يتسمى حيكونوا هيدروسولوبل يتسمى يتحلوا في الماء. كي يتحلوا في الماء الكور تاعنا حيقدر يليمينيهم تو سامبلومون. دونك حنشوفوا لو ميكانيزم. دونك لو سياج حيكون داخل لو فوا لو فوا الكبد لي غان الكليتين لي بومون رئتين اي لابو الجلد. دونك لو ميكانيزم دو توكسيفيكاسيون عندك لي دروغ سوفون لي بوسولوبل يسمى حيكونوا هيدروفيل محش يكونوا سولوبل دون لو. دونك حيكونوا هيدروفيل يخافوا الماء. Les molécules يخافوا الماء. Donc sont insérées dans la bicouche lipidique de la membrane de réticulum endoplasmique. Donc هندخلوهم la bicouche lipidique de la membrane de REL. ومن بعد les drogues هذو هنديرلهم hydroxylation. L'hydroxylation grâce à des cytochromes P450. Dans le site actif se trouve dans la phagocytose de REL. هذه قلناها قبل قلناها في la synthèse des hormones stéroïdes. قلنا بلي le site actif de ces hormones حيكونوا dans la phagocytose. المهم voilà ما دخلناهم الاخر. Une fois hydroxylées ces molécules deviennent peu hydrophiles يسمى حيولوا قابلين للتحلل في الماء. دونك حيولوا هيدروفيل ماشي يولوا هيدروفوب. et elles sont transloquées dans la lumière de REL. يسمى حنديروا لهم ترانسلوكاسيون باش يدخلوا لا lumière de REL. La translocation شرحناها في la deuxième vidéo. ومن بعد à l'intérieur de REL ces molécules sont couplées à d'autres composés hydrosolubles comme l'acide glucuronique. donc داخل الألوان واش حنديرو؟ هادو لي موليكول حنلصقو لهم دي زوطخ موليكول هيدروسولوبل يسمى هكذا. حنزيدو لهم ليدروسولوبيليتي حنزيدو لهم لا سولوبيليتي تاعهم دون لو. علاه نزيدو لهم لا سولوبيليتي دون لو باه نقدروا نيليمينيوهم الكور تاعنا تو سامبلومون. Donc les drogues ainsi modifiées sont véhiculées par le flux membranaire vectoriel permanent dans la membrane plasmique
يسمى حنستعملوا لو فلو ممبران فيكتوريال بيرمانون اللي شرحناه في لا بريمير فيديو تاعنا باه ننقلوهم لا ممبران بلازميك. مور ما ننقلوهم لا ممبران بلازميك باينه حيخرجوا بار ليكزوسيتوز. مور ما يخرجوا بار ليكزوسيتوز حيمشوا في الدم ومن بعد يروحوا للسيستم يسموه الجهاز الاطراحي تاعنا. دونك يقدر يخرج بار لوغي، يقدر يخرج بالعرق ايتترا. دونك هنا كملنا لو ميكانيزم. دونك حنروحو نشرحو عاد شرح اخرى. Des travaux de microscope quantitatif ont montré qu'après l'intoxication au phénobarbital, le phénobarbital c'est un médicament. Donc il y a une hypertrophie de REL. يسمى le REL تاعنا حيتنفخ حيكبر. La taille تاعو حتaugmenter. Donc dans la surface de la membrane d'enveloppe de REL, dont l'hépatocyte augmente avec l'augmentation simultanée de la quantité des enzymes. etc. قلنا بلي les cytochromes P450 présents dans cette membrane. دونك هنا رانا نحكوا على التجربه اللي بينت لنا هذا الميكانيزم. قلنا بلي مور ما تصنع انتوكسيكاسيون avec un médicament. Le médicament هذا يسموه le phénobarbital. ايا دوك حنشوفوا لو ريتيكولوم اندوبلازميك ليس حنفيقوا بلي لا طاي تاعو كبرات صارتلو اون هيبرتروفي. يسمى واش يعني كي كبرت لا طاي تاعو يسمى يخدم بزاف. حنا عندنا انتوكسيكاسيون والار او ال راه يخدم بزاف. واش نستنتجو بلي الار او ال هو اللي راه يدير لا ديتوكسيفيكاسيون باش يسلك الكور تاعنا. واش لاحظنا ثاني بلي صارت اون اوغمونطاسيون سيمولتاني على كونتيتي دي زونزيم سيتوكروم بي 450. يتسمى مام مور ما تنفخ لا كونتيتي دو سيتوكروم بي 450 اللي كاينه في لا ممبران دو ار او ال اللي رانا نلاحظوا بلي تنفخت هاي تزيد. يسمى واش يسمى الكور تاعنا هاو يخدم لي سيتوكروم بي 450 بالزياده باش يستعملوهم في لا ديتوكسيفيكاسيون. فوالا Donc, on a des autres fonctions de REL, avec la production de glucose, par la présence à l'intérieur de REL de la glucosylphosphatase, parce que nous avons le cours de métabolisme de glycogène, la dernière étape dans le REL, oui, le glucosylphosphate, à cause de l'enzyme glucosylphosphatase, il le glucose. Donc, dans le foie, et permet la production de glucose à partir de glycogène hépatique. Voilà, le REL joue un rôle important dans la régulation de la glycémie. Donc la glycémie, c'est la quantité de glucose dans le sang. Voilà. Donc il va le glucose أنا وهابط. REL تاعنا واش حيدير؟ حيحكم الجلوكوسيفوسفات وعنده لونزيم جلوكوسيفوسفات حيبدا يحولوا للجلوكوز ومن بعد يعاود يخرجوا للدم باه تطلع لا غليسيمي تاعنا ما تبقاش هابطه. دونك عندك دي زوتر فونكسيون اوسي. عندك لا برودكسيون داسيد كلوريدريك au niveau de l'estomac. Donc عند l'épithélium gastrique اللي هو l'estomac. Donc on y trouve un REL très développé. حنصيفو un REL très développé parce que حيخدم لنا هذا l'acide chlorhydrique. Voilà. Donc maintenant, j'espère que nous فهمتوا. Bon courage ou salam alaikum. Voilà.